No, brother. Yo pensé que el tipo se había mandado a ver si veía algo. Sí, mira lo que vio. A ver si lo mato. Se jodió el motivado. Aquí lo tengo ahí en la cámara, ahí como se lo está comiendo ahí. Ajá, de lo más bien se ve. Está vivo todavía, brother. Miren esto. Acabo de llegar a mi casa. Mira. Estoy aquí en mi casa. Aquí esto no es que mi casa. Mi bote. Mira. Gavilán el cable al frente. Bueno, señores, estoy acabo de despertar fumándome un cigarro. Aquí en la cerracita de mi casa. Y mira quién tengo ahí. No creo en nadie. Lo que estoy esperando es que me suelten cualquier cosa. Que tengo hambre. Y deseo de comer.